M'mizinda ikuluikulu pa dziko lapansi pali malo omwe anthu amawaona ngati njira wamba za tsiku ndi tsiku, malo oti akukweramo, kutsika ndi kupitirira moyo wawo popanda kuganiza kwambiri. Koma pansi pakuwala kwa magesi a mu mzinda wa New York pali dziko lina lomwe anthu ambiri samaliona, dziko limene lili pansi pa nthaka lokhala ndi matanelo a subway omwe amayenda ngati m'misempha ya m'mizinda. Kwa ambiri subway ndi chinthu chabwino, imathandiza anthu kufika ku ntchito, ku sukulu ndi malo ena mwachangu. Koma kwa ena ochepa amene amayenda nthawi zosayenera, makamaka usiku pamene mizinda ukuyamba kugona, subway imakhala malo ena osiyana kotheratu, malo omwe amamveka ngati ali ndi moyo wake womwe wokhala ndi mawu ake, mpweya wake ndi zinthu zomwe sizimafotokozeka ndi sayansi wamba. Zinayamba ngati mphekesera zazing'ono. Anthu ena ananena kuti matreni ena amaoneka osakwanira pa system. Ena ananena kuti pali matanelo omwe alibe pamapu a subway. Koma zonsezi zinangotengedwa ngati nkhani za mantha a anthu kapena malingaliro ochuluka chifukwa cha kutopa. Komabe ngati mwa zonsezi panali dzina limodzi lomwe linayamba kubwerezabwereza nkhani zosiyanasiyana za anthu osiyanasiyana omwe sanadziwane: Line 14. Palibe amene anali nkudziwa bwino kumene linayambira. Palibe official record yomwe inkasonyeza kuti linamangidwa, koma anthu omwe anali akuti anali kuliona kapena kulimva ankafotokoza chinthu chimodzi chofanana: treni yomwe imabwera popanda phokoso, imayima popanda station, ndipo imachoka popanda kusiya umboni uliwonse, kupatula kuzimiririka kwa anthu omwe amalowa mkati mwake. Kenako zinthu zinayamba kusintha kuchokera kumphekesera kukhala zochitika zenizeni. Anthu anayamba kusowa, makamera anayamba kujambula zinthu zosamvetsetseka, ogwira ntchito a subway anayamba kusiya ntchito chifukwa cha mantha omwe sanathe kufotokozedwa. Ndipo pakati pa zonsezi panali chinsinsi chimodzi chachikulu kwambiri: ngati Line 14 sinali pamapu, nanga linali kuti? Ndipo ngati linalipo, nchifukwa chani limaoneka ngati limadya anthu osati kuwanyamula? Ndi mafunso amenewa omwe anayamba kubweretsa mantha osamveka mu mzinda wonse wa New York, mantha omwe sanali azoopsa wamba, koma chinthu chomwe chimakhala pansi pa chiziwiso cha anthu. Ndipo pomwe anthu ambiri ankaganiza kuti ndi nkhani chabe, ena anayamba kuzindikira choonadi choopsa. Subway sinangokhala njira ya matreni, koma chitseko chachina chake chomwe sichiyenera kutsegulidwa. Ku mzinda waukulu wa New York pali malo amodzi amene anthu ambiri amagwiritsa ntchito tsiku lililonse. Subway ndi malo omwe matreni amathamanga pansi pa nthaka, anthu akuyenda mwachangu kupita ku ntchito, ku sukulu ndi malo ena osiyanasiyana. Koma pali mzere umodzi wa subway umene anthu anayamba kuuopa kwambiri chifukwa cha zinthu zosamvetsetseka zomwe zinayamba kuchitika usiku. Zinayamba ngati nkhani zochepa chabe. Munthu woyamba ananena kuti atakhala pa station ya Line 14 usiku wa 11 o'clock anaona treni ikubwera popanda malight ndipo popanda phokoso la normal engine. Iye anaganiza kuti mwina anali wotopa, koma patapita mphindi zingapo treniyo inangodusa popanda kuyima, ndipo mkati mwake munali mthunzi wa anthu omwe sanali kusuntha. Patatha masiku awiri, ena anayamba kunena nkhani zofanana. Wina anati pamene anali mutaneyo anamva mawu a ana akuseka, koma kulibe mwana aliyense. Wina anati chikwama chake chinagwa, koma pamene anawerama kuchitenga chinangokhala chachita kuzizira ngati chatengedwa ndi dzanja losaoneka. Boma la subway linati ndi zokambirana za mantha anthu, koma zinthu zinayamba kuyipa kwambiri. Usiku wina kamera za security zinajambula china chake chosamvetsetseka. Munthu atayimirira pakati pa trucks atavala chovala chakale kwambiri, koma nkhope yake sinali kuoneka bwino, inali ngati yaphimbidwa ndi utsi. Pamene gadi anayesa kumuyimbira kwa pa speaker, munthuyo anangozimiririka mwadzidzidzi. Patapita sabata, anthu 6 anasowa ngati mwa subway imodzi. Palibe thupi, palibe zovala, palibe chizindikiro, only zinthu zomwe zinatsala ndi matiketi awo atagona pansi, omwe anali ndi mawu akuti musabwere kuno ndi usiku, olembedwa pa inki yosadziwika. Kenako zinthu zinayamba kuonekera bwino kwa munthu mmodzi wogwira ntchito wa maintenance dzina lake Mark. Iye anaganiza kufufuza tunnel usiku kuti amvetse zochitikazo. Pamene adalowa mkati mwa tunnel, magesi anayamba kudzima ndi kuyasa okhaokha. Mpweya unasintha kukhala wodzidzira kwambiri ngakhale kunali chilimwe. Kenako anamva phokoso la treni ikubwera, koma schedule sinali nayo treni usiku umenewo. Treni inafika
ili silinali train wamba, mawindo ake anali akuda, koma ngati munali anthu ambiri atakhala modekha ngati statue kapena kuti chosema. Pamene Mark anayang'ana bwino, anazindikira chinthu chochititsa mantha kwambiri. Anthu onse mkati mwa trainiyo anali atavala zovala zakale za zaka za ma 1920s. Mwadzidzidzi chiseko cha train chinaseguka chokha, mpweya wozizira unatuluka. Mawu amkati mwa train ananena motsika kwambiri, bwera, nthawi yako yafika. Mark anayamba kuthawa, koma tanelo inasanduka yayitali kuposa momwe iyenera kukhalira. Ankathamanga koma sanapeze exit. Pansi pa mapazi ake anayamba kuona matracks akusanduka ngati amoyo. Pamene anali pafupi kugwa, magetsi onse anadzima. Kumbuyo kwake kunamveka mawu ambiri akuyenda, kenako kunakhala chete. Mmawa mwake subway inaseguridwanso ngati palibe chinachitika usiku wa tsiku limenelo, koma Mark sanapezekenso. Ndipo kuyambira tsiku limenelo anthu ena amanena kuti ngati ukulowa pa Brooklyn 14 usiku kwambiri, nthawi zina ukhoza kuona train yosayenera kuyenda ikudikirira iwe kuti ukwere, ndipo mawu ake amamveka pang'ono, usabwere mochedwa. Atatha kutha Mark mu tunnel Brooklyn 14, boma la New York linayesesa kubisa zomwe zinachitika. Official report kapena kuti report losimikizika linati imeneyo ndi maintenance accident, koma anthu ogwira ntchito ngati mwa subway anali kudziwa choonadi chimodzi. China chake chinalowa mdziko la anthu kuchokera pansi pa nthaka, ndipo tsopano sichinali kubwerera. Masiku atatu pambuyo pakutha pa Mark, zinthu zatsopano zinayamba kuchitika. Subway yomwe sinali yoyenera kuseguka usiku wa 13 minutes past 1, security guard watsopano dzina lake Elena anali akuyang'ana pa CCTV. Mwadzidzidzi kamera ya tunnel 14 inayamba kusonyeza chithunzi chomwe chinalibe munthu, koma nthawi iyi chinali chosalira ngati kale. Chinali train yatsopano, ndipo mawu ake ananena kuti ine koma sinali pa schedule, sinali pa mapu, sinalembetsedwe ndi system. Elena analowesa alarm ya system, koma system inangobweretsa uthenga umodzi, line 14 is active, do not interfere. Izi zinali zoti sizinachitikepo. Elena anayitana supervisor, koma palibe amene anayankha. Kenako kamera inayamba kusonyeza anthu akulowa mu train, anthu omwe analibe nkhope zomveka, anthu omwe anasowa anayamba kubwerera koma osati mmene analili. Tsiku losatira zinthu zodabwitsa zinachitika mu mzinda. Anthu atatu omwe anali atasowa miyezi yapitayo anapezeka pa stations zosiyanasiyana za subway, koma sanalankhule bwino, sanakumbukire dzina lawo. Maso awo anali akuda kwambiri kuposa mwachibadwa, ndipo nthawi zonse ankayang'ana kumbuyo ngati akuthawa china chake chosaoneka. Pamene adafunsidwa, mmodzi yekha analankhula, ndipo anati iye sanatitsiye, ife tinabwerera kuti tikuthandize ena. Atangonena zimenezi anayamba kuseka pang'ono, koma kuseka kwake sikunali kwa munthu, kunali ngati mawu a anthu ambiri olankhula nthawi imodzi. Elena sanathe kusiya nkhani iye anaganiza kuti ngati akufuna kumvetsetsa choonadi ayenera kulowa mu tunnel 14 yekha. Usiku wa 2:45 analowa ngati magetsi a tunnel anali akupita ndi kubwera ngati akupuma. Nthaka inali yozizira kwambiri, ngakhale makina a subway anali akuthamanga bwino kunja. Pamene ankayenda anazindikira chinthu chimodzi, panalibe echo, palibe mawu obwerera, ngakhale mapazi ake sankamveka ngati akugunda pansi. Kenako anamva train, koma nthawi sinali kutali, inali kumbuyo kwake. Elena anatembenuka, iye anayiona train yakuda yayitali yopanda manambala. Mawindo ake anali ngati galasi lakuda, koma mkati munali zinthu zikuyenda pang'ono pang'ono. Chiseko chinaseguka, ndipo panalibe station, panalibe platform, inangoyima pansi pa tunnel ngati ikumuyembekezera. Mawu anabwerera kuchokera kumkati, Elena. Iye sanadziwa amene analankhula dzina lake. Kenako mawu ena anatsatira, we remember you, you came before. Ndipo Elena anayamba kuthawa, koma tunnel inasanduka yayikulu. Mwanjira ina imatalika koma osati mwanomo. Khoma likuoneka likusunda kusekerera njira zonse. Mwanjira ina malo otulukira anasiya kuoneka. Pamene Elena anali kuthamanga anagwa pansi ndi kugunda khoma. Khoma linasweka pang'ono. Kumbuyo kwake munali chipinda chosatha kulembedwa pa mapu. Ngati mwa chipinda chimenecho munali mamonitors akuluakulu onse akusonyeza subway system ya New York. Koma line 14 sinali line ya transport, inali loop system.
train imodzi ikuyenda mobwerezabwereza. Anthu omwe anasowa sanali kufa, anali kutsekeredwa mu saiko yosatha ya ulendo omwe sumatha. Ndipo pa screen yayikulu panalembedwa subjects 1243 active. Elena anayamba kuzindikira choonadi choopsa kwambiri. Brooklyn 14 sinali subway line, inali chida choyesa kusunga anthu pakati pa moyo ndi imfa. Mwadzidzidzi magesi onse anazima, chipindacho chinadzaza ndi mdima. Koma ngati mwa mdima munamveka mawu achimodzi chachikulu kwambiri chosiyana ndi munthu. Elena anayesa kuthawa, koma mapazi ake sanathenso kuyenda. Anali ngati akukokedwa. Kuwala kunabwera ndipo iye anayiona chinthu chachikulu chosaoneka bwino ngati chiphunzitso cha anthu ambiri osokonekera kukhala chimodzi. Maso ambiri, mawu ambiri, malingaliro ambiri. Chinthu chimene chinanena, ife tinapangidwa kuti tisamalire iwo omwe anasowa. Elena anafunsa akugwedezeka, Mark ali kuti? Koma yankho silinali mawu amodzi, anali mawu a anthu onse mkati mwa line 14. Iye ndi ife tsopano. Treni inayamba kuyenda mkati mwa tunnel popanda njanji. Elena anayamba kukokedwa pang'ono-pang'ono. Mawu omaliza amene anamva anali akuti, ukalowa mu line 14 sutuluka. Ndipo kamera ya emergency system yomwe inali pamwamba pa tunnel inajambula chinthu chimodzi chokha. Elena akuyima pa khomo la train, kenako chitseko chikutseka chokha. Ndipo dzina lake likuoneka pa system. Inalemba kuti subject registered. Sopano ngati ukayenda ku New York subway usiku kwambiri, anthu ena amanena kuti nthawi zina amamva train yosayenera kubwera mawu akuti Elena, kapena kuona munthu woyima kuti ali mu tunnel osasunda. Ndipo ngati ukafunsa ogwira ntchito subway line 14 amangokhala chete, kenako amanena pang'ono, ilo silinayenera kukhalapo. Nthawi zina mizinda imabisa zinthu zake bwino kwambiri mpaka anthu amayiwala kufunsa mafunso. New York ndi mzinda wokhala ndi moyo waukulu, phokoso, magesi ndi anthu osiyanasiyana omwe amayenda tsiku ndi tsiku osaganizira zomwe zili pansi pa mapazi awo. Koma pansi pa phokoso la moyo wamba pali chete lina lomwe limakhala loopsa kwambiri kuposa phokoso lililonse. Line 14 silimangokhala nkhani ya subway yokha, linakhala chizindikiro cha chinthu chomwe chimachitika pamene chiziwiso cha anthu chimakumana ndi chinthu chomwe sichingafotokozedwa. Anthu omwe anasowa sanali kungochoka, anthu omwe anabwerera sanali omwe anali akale, ndipo omwe anayesa kumvetsetsa ambiri sanabwerere konse. Elena, Mark ndi ena ambiri amene anakhuzidwa ndi chinsinsi chimenechi anakhala gawo la nkhani yomwe sinamalizike bwino. Ena amanena kuti akadalipo koma osati monga anthu amene tinkawadziwa. Ena amanena kuti akhala gawo la dongosolo lomwe limasunga line 14 likuyenda mosalekeza ngati lupu yosatha ya nthawi ndi malo. Koma choopsa chachikulu sichinali kungoti anthu anasowa. Choopsa chinali chakuti palibe amene anali osimikiza ngati pomwe zimachitika mu line 14 zimatha pa subway yokha, kapena ngati zimatha kufika kunja kwa izo. Chifukwa cha nthawi zina usiku ukakhala chete kwambiri ku New York, anthu ena amamva china chake chosamveka bwino, phokoso la train yomwe siyenera kukhalapo. Ndipo pamene amayang'ana ma-tunnels kapena stations amapeza kuti zonse zikuoneka ngati zabwinobwino, koma ngati mwa mtima wawo amadziwa chinthu chimodzi chosasutsika. Zina mwa zinthu zimene zimasowa sizimatha, zimangodikirira nthawi yoyenera kubwerera. Ndipo line 14 sinamalize ulendo wake, silinayime, silinatseke, likupezeka kwina kwake pansi pa mzinda likudikirira nthawi ina ndi anthu ena. Pitirizani kuonera mavidiyo zosiyanasiyana pano pa Samavita YouTube channel.